Hadirin Bapak Ibu jamaah pengajian yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebagai mukaddimah saq sampeang leq malam semangkinan niki tentang kehebatan Deside Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bahwa Nabi tiang pelungguh sami saq bepasengan Muhammad sallallahu alaihi wasallam dakaq jaq paling murin taoqn. Laguq ie paling mulie. Ndeqn tentu saq pertame seno ie paling hebat. Laguq bisa jadi dait iniqn endah dakaq jaq paling murin taoqn ie paling mulie. Ie kembeq, Bapak Ibu, den bine maraq tiang pelungguh, ampure maap maraq niki. Nabi pelungguh meniki kan nabi terakhir. Paling murin taoqn. Laguq paling mulie. Napi entan teibaratang, ndeqn bine maraq tiang pelungguh, Bapak Ibu. Lamun araq gubernur dateng, lamun araq bupati dateng, lamun araq tuan guru dateng, napi basen pelungguh kire-kire yaq pinaqang jalan? Awas julu, awas, awas, tuan guru liwat, awas, tuan guru liwat. Mbe taoqn tuan guru seno, muri ape julu? Kenyekem saq pelungguh saq beruni kene, awas julu, awas, awas, tuan guru liwat, awas, tuan guru. Haq kene menono, mbe taoqn, eleq julun tuan guru atau eleq murin tuan guru? Julun tuan guru. Berarti saq julu baruq seno, julu taoqn. Haq kene, "Ibu, awas julu, beng jalan, tuan guru liwat, awas, awas." Julu gen taoqn. Mun sementare tuan guru, mbe taoqn? Mbe haq mulie jarin, apakah haq julu atau haq muri? Semenuan juaq Deside Nabi, Bapak Ibu, dakaq jaq muri taoqn beliau urutan terakhir, laguq saq julu-julu seno adalah ie jari pengiring. Ie jari pengiring. Coba silaq. Selapuq nabi-nabi saq mum kenal siq tiang pelungguh sami, dari nabi saq pertame sampai nabi sebelum Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, selapuq niki jari makmum doang, sai jari imam? Rasulullah sallallahu alaihi. Maka beruntung tiang pelungguh sami menjadi umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dakaq jaq muri taoqn, laguq ie paling mulie, saq julu-julu seno, ie jari pengiring Rasulullah sallallahu alaihi. Oleh sebab itu, Bapak Ibu, sampai-sampai surge doang, ampure maap. Sampai-sampai surge doang, Bapak Ibu, ie jelasan ulama eleq dalem kitab napi base. لما كانت الجنة واسعة بالصلاة على النبي لا بقراءة القرآن ولا بقراءة الذكر ولا بقراءة التسبيح ولا بقراءة التكبير. Araq ungkapan eleq dalem kitab, Bapak Ibu. Ie kembeq gawen surge seno galuh, ie kembeq gawen surge seno sirin beromboq keluasen isiq kanden solawat. Hangkaq nendeq surge seno beromboq kegaluh, beromboq keluas isiq kanden Quran. Ie kembeq gawen surge seno ndeq beromboq kegaluh, ndeq beromboq keluasen isiq kanden zikir. Laguq saq pinaq surge seno sirin luas adalah solawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Padahal araq Quran. Laguq ie kembeq surge seno ndeqen galuh, ndeqen luas isiq kanden Al-Quran, muq sementare saq pinaq surge seno galuh isiq kanden solawat? Napi jawabanan, hadirin? لأن الأصل في الجنة من نور محمد صلى الله عليه وسلم. Isiq kanden ie ampun solawat seno ie bau pegaluh surge, ie kembeq isiq kanden surge saq mum wikan siq tiang pelungguh samun pinaq siq Allah Subhanahu wa Ta'ala, asal penciptaan saq elen tepinaq surge seno adalah berasal dari nur cahaya Muhammad sallallahu alaihi. Ie ampun surge seno, Bapak Ibu, setiap araq dengan solawat ndeqn tao ndeq bahagie. Siq kanden kembeq saq elen tepinaq adalah dari nur Muhammad sallallahu alaihi. Angkaq demen-demen besolawat pelungguh, Bapak Ibu. Maraq baruq pelungguh tetenaq baca solawat. Terus kedue, solawat tip unin teparan saq baruq seno. Solawat tip seno, Bapak Ibu, solawat kuat gitu. Ye kembeq, lamun ye membace siq tiang pelungguh sami leq aiq sambung kadu mandi, insyaallah sehat. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa syifaiha wa nuril absari wa diyaiha, sampai tutuq. Demen te besolawat, Ibu? Demen. Maiq idah besolawat nggih. Nah, oleh sebab itu, adin saq tiang pelungguh sami sang dengan barokah solawat niki, barokah pelungguh saq baca solawat, barokah pelungguh saq tetep wiritang solawat, mudah-mudahan tican jari ahli syurga deside Allah Subhanahu. Ya Nabi, salam alaika, ya Rasul, salam alaika, ya Habib, salam. Salawatullah alaika, asyraqal badru alaina, fakhtafat minhul buduru misla husnik ma qattu ya wajha sururi. Allah, ya Nabi, salam. Ya Rasul, salam alaika, ya Habib, salam alaika, salawatullah alaika. Alhamdulillahirabbil. Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, Isra kance Mi'raj. Wah pire puluh taun mirup leq atas dunie, ie wah kelaeq ngerayang saq teparan aran Isra. Maaf. Laguq kenyeke saq pade rayang saq teparan aran Isra, napi saq tesampeang leq pengajian Isra seno, saq jari intin siq tiang pelungguh sami uar saq gaweq atau ndeq? Nah, oleh sebab itu, hadirin yang dimuliakan Allah, leq malam semangkinan niki, tiang hanya mengambil potongan ayat yang ada di dalam surah Al-Isra. Subhanalladzi asra bi'abdihi lailam minal masjidil harami ilal masjidil aqsa. Enggak nih bait. Ndeq yaq sentutu. Ya kembeq Bapak Ibu, arun tengkah, arun bekelor, arun tolek. Nggih, betul. Arun tedem, ya. Nggih. Isra kance Mi'raj niki menurut sebagian ulama, Bapak Ibu, ndeq termasuk mukjizat. Laguq itu adalah merupakan khasais, merupakan fadail, kelebihan Deside Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tebanding kance nabi-nabi saq lain. Ye kembeq gawe ndeq termasuk mukjizat Isra niki pengendikan ulama, isiq kande lamun mukjizat baun tetengat isiq dengan. Laguq lamun Isra niki sai doang saksiangan Bapak Ibu, Nabi Muhammad enggaan. Eleq peristiwa Isra niki hadirin, saq mun pulih, saq mun terimaq siq Deside Nabi adalah keagungan tiang pelungguh sami saq jari umat Nabi Muhammad, ie taun tewajibang tiang pelungguh sami saq jari umat Nabi Muhammad, alhamdulillah, mauq perentah saq teparan aran wajib sembahyang lime kali sejelo. Lamun ibadah-ibadah saq lain, Bapak Ibu, ndeqn pade maraq ibadah saq mun terimaq siq Deside Nabi saq teparan aran sembahyang. Lamun puase, Deside Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, puase niki mun terimaq siq Deside Nabi, mun terimaq ni siq umat, laguq saq jari perantara saq jauq kewajiban puase seno, Bapak Ibu, araq bedoen jalan, araq bedoen perantara, ndeqn langsung terimaq siq Deside Nabi, sai jalan? Malaikat Jibril. Semenoan juaq zakat, semenoan juaq amalan-amalan saq lain ndeqn langsung terimaq side-side Nabi, kecuali lamun masalah sembahyang jaq langsung deside Nabi terimaqan langsung leq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndeqn care kadu subandar. Lamun saq lain-lain, Bapak Ibu, besubandar. Sai jari subandar deside Nabi? Malaikat Jibril. Sementare lamun sembahyang niki jaq tanpa melalui perantara, tanpa melalui subandar, deside Nabi langsung terimaqan leq Allah Subhanahu. Nah, oleh sebab itu, Bapak Ibu, bagi tiang pelungguh sami leq dalem ayat saq baruq niki, ampure maap, mangkin kiaq lanjutang sekediq. Muq napi alasan tiaq pade ndeq sembahyang? Tunas. Araq alasan pelungguh ndeq sembahyang ape ndeq? Ndaraq. Selame masih irup akal, wajib em sembahyang. Selame masih sehat, irup akal tiang pelungguh sami, mum taon ruen manusie, masih em tao beretung, masih menget jelo, masih menget malem, maka waktu itu, Bapak Ibu, ndaraq alasan pelungguh ndeq sembahyang. Meni baruq tetamaqang impus araq sekeq juk imam, iku baruq impus. Mohon maaf, Bapak Ibu. Sakit niki bukan alasan pelungguh, ndeq ie alasan tiang ndeq sembahyang. Wajib sembahyang, dakaq sakit ape ndeq? Wajib, Bapak Ibu. Laguq berembe nani ni ke rumah sakit, sembahyang. Ya Allah. Muni, oh, ndeq mauq sembahyang, ndeq, muni, sakit lalo, gini. Taek tensi, gini, muni. Taek tensi bukan alasan bagi tiang pelungguh sami untuk tidak sholat. Muni coba silaq, pire muq engat leq rumah sakit, siq kanden kembe, Bapak Ibu, uaq tambah rumah sakit. Laguq muq engat-engat, ndeq naraq bae dengan sembahyang sebagian. Ya Allah, ie fungsin, Bapak Ibu, dengan tukang tunggu seno, adin saq araq jari tulung dengan saq sakit, mbe ntan adin saq ndeq terhalang, yaq pade tinggalang saq teparan aran ibadah. Ninggal tukang tunggu, enggaq doang mun itung, sai saq dateng, mu ape mun bentek, enggaq. Ya Allah. Satu di antara fungsi tukang tunggu tiang pelungguh sami kenyeke saq sakit, adin araq jari runguq rasan pelungguh, mbe ntan adin saq iniq molah yaq pade laksane gawe ibadah, wabil khusus saq teparan aran sembahyang. Ndeq tao lampaq juk jeding, dendenan. Ndeq tao baitang aiq ini si, ndeq tao wudu isi aiq, baitang diriq, sedokan diriq, siraman. Muni ya Allah. Sembahyang, Bapak Ibu. Lamun pade sakit kuain agama. Sementare saq mun dateng dengan boyaqan seno jaq mun taonan. Oh, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Taon ngeraos. Pire dateng semeton? Baruq taon beketuan. Hai kancem, beketuan. Pire kancem dengan boyaq? Mun tandaq dengan dateng. Dakaq meno demen sakit, ndeqn pade sembahyang. Maaf. Ibu, wam sakit. Bayang ape ni? Wajib em keadaan enget niki. Sendeq mam pade tebungkus siq kain kapan, aruan keadaan. Semenoan juaq mase naq ibu doang. Selapuq tiang nine ataupun mabe. Napi ruen kewajiban Bapak Ibu, mohon maaf, ampure maaf. Ndeq naraq alasan tiang pelungguh sami yaq pade tinggalan sembahyang. Andem yaq ndeq tao secare saq maraq entan hal biase, Bapak Ibu, ada tiang pelungguh sami dikasih keringanan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndem tao nganjeng, tokol. Ndem tao tokol, tindoq. Ndem tao tindoq, nyelili. Ndem tao nyelili, ngalaq. Ndem tao ngalaq, langkep. Ndem tao langkep, engkejep. Ndem tao engkejep, angen. Ndem tao kadu angen, wah, insyaallah siap ka betakziah. Lamun wah ndeq endeng enget napi-napi baraq Bapak Ibu, maka lamun wah maraq niki model jaq engkah tiang pelungguh sami ndeq teparan aran mukallaf pun teparan. Coba silaq. Mangkin lueq dengan sehat, lueq dengan seger, laguq mele tican maraq dengan saq ndeq sehat. Lamun masih sehat, wajib sembahyang. Kenyekem sakit, wajib sembahyang. Masih maraq enget, wajib sembahyang. Enggaq tiang pelungguh sami saq mut taon saq ndeq tewajibang sembahyang. Mele libur sembahyang ape ndeq? Lamun mele libur sembahyang, jogang silaq. Tunas. Dengan jogang seno wajib sembahyang? Ndeqn wajib, Bapak Ibu. Angkaq lamun dengan-dengan saq ndeq sembahyang bayang niki, Bapak Ibu, doa mudah-mudahan jogang. Siq kanden kembe, Bapak Ibu, isiq kanden saq ndeq sembahyang seno adalah dengan jogang kance kanak kodeq. Nah, oleh sebab itu, hadirin, ndeq naraq pade alasan yaq pade tinggalang saq teparan aran sembahyang. Yang pun araq eleq dalam Al-Quran, dengan-dengan saq males ndeq uwah sembahyang kenyeken saq masih irup, ye taoq bale lemaq eleq akhirat saq teparan aran nerake Sakor unin teparan. Qalu lam naku minal musallin. Ye kembeq gawem tetamaq juk nerake Sakor, laeq kenyeke saq masih irup ndeq uwah sembahyang. Terus saq kedue, araq aran nerake Wail unin teparan. Sai tu nerake Wail seno? Dengan saq sembahyang laguq uwah eleq akhir waktu. Maka-makan sembahyang gaq doang unin, Bapak Ibu. Aneq kembe sembahyang? Bare juluq karing setenge meter eleq bangket ndeq manelah. Aneq kembe sembahyang? Wah, masih waktu karing sejam. Aneq kembe sembahyang? Bare juluq. Aneq kembe sembahyang? Bare juluq. Wah akhir taun pade sembahyang. Sementare masih dengan seno yaq araq waktu niaq sembahyang eleq awal waktu, laguq mun ampahangan sampe akhir waktu, sembahyang jaq sembahyangan, laguq dengan sembahyang ngelaleang seno, saq taoq pondoken lemaq tu eleq akhirat teparan aran nerake Wail. Naudzubil. Saq kedue ni, Bu, mun tutuq no terus. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى. Ayat niki tepemulai isiq subhana. Lamun dengan berajah tafsir, Bapak Ibu, lamun ayat saq temulaiang isiq subhana, pasti ayat niki menjelaskan tentang peristiwa yang dahsyat. Sabbihisma rabbikal a'la, yusabbihu lillah, subhanalladzi. Niki pelajaran juk pelungguh niki. Napi niki, Bapak Ibu? Ayat niki baraq tiang pelungguh sami saq jari umat Nabi Muhammad. Ketika tiang pelungguh sami dait napi saq pinaq pelungguh bengaq. Lamun pade serminang, lamun pade engat, napi saq pinaq tiang pelungguh sami kagum, napi saq pinaq pelungguh sami bengaq, maka dendeq care kanak mangkin. Demen araq din wah engat mobil solah, Bapak Ibu, mu araq liwat mobil solah, mu apunin. Becuk-kecuk kan. Mu terus ande naq pancing lindung atau mancing empaq, Bapak Ibu, mauq nempaq, beleq mauq nempaq. Au, uninen. Maka hadirin, berajah eleq ayat niki. Lamun pelungguh serminang engat napi saq pinaq tiang pelungguh sami bengaq, maka ucapkanlah subhanallah. Ibu, mulai maq anden merariq malik, laguq mudah-mudahan ndeq. Nauzubillah, ndeq, Ibu. Muq bedoe senine, muq enges, muq tetundang betukaq juk kubur saq niki lengan daye, muq tumben-tumben jauq senine ke Bapak Ibu, muq demen mengat siq pelungguh. Ndeq nie care dengan Islam seno, Ibu. Lamun pelungguh dait atau serminang engat napi saq pinaq tiang pelungguh sami bengaq, napi saq pinaq tiang pelungguh sami kagum, maka care tetajah isiq agamen pelungguh saq teparan aran Islam, napi saq mun pade engat saq pinaq tiang pelungguh sami bengaq seno, ucapkanlah subhanallah. Paham? Alhamdulillah. Araq bedoe ndeq sampi, Bu? Yang bedoe sampi ndeq. Sampi ape? Nani kan sampi beleq seno. Beleq, iye lampaq bekedambir tu eleq rorong, Bapak Ibu, mu araq sakeq meli eleq gubuk niki sampi beleq. Woi, becat, sampi kepelen liwat, embe, embe, no. Au. Ah, uni saq kene au seno salaq no, Bapak Ibu. Napi yat ucapang lamun haq pinaq tiang pelungguh sami bengaq kenyekem saq pade engaten, maka ucapkanlah subhanallah. Ya. Lamun ndeq tao kene subhanallah, masya Allah. Oh, Ibu. Nggih. Ah, mun lemaq mun bengaq-bengaq, mun engat dateng Bapak Ibu, mun jage bae. Embe jaq ie Tuan Guru? No. Oh, ni awas. Napi yang bace? Subhanallah. Tutuqun. من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى. Nah, ie saq inti. Ndeq ya bahas Mi'raj laguq Isra. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tepeberangkat isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam melaksanakan perjalanan saq teparan aran Isra, saq ilin mulai seno Masjidil Haram, saq taon tutuq Masjidil Aqsa. Napi jari maknen, Bapak Ibu? Ampure maap. Deside Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, eleq peristiwa Isra niki, saq pinaq tiang pelungguh sami sadu isiq kanden pelungguh beriman kepada Allah. Lamun ndeq beriman, ndeqm sadu, Bapak Ibu, siq kanden kembeq Isra niki ndeqn bau isin bacaan isiq akal. Coba silaq. Isra mangkin, berangkat eleq Masjidil Haram, saq taon tutuq eleq Masjidil Aqsa, Bapak Ibu. Muq kurang dari satu malam ampun bau sampe, Bapak Ibu. Lamun secara akal kan ndeq niniq. Oh, ini lalo en kena. Baruq sate taon, mun nani waktu Masjidil Aqsa taon, wah ndeq sadu. Memang, lamun secara akal jaq ndeqn bau terimaq isiq akal, Bapak Ibu. Semenoan juaq dari Masjidil Aqsa, Bapak Ibu, beliau mi'raj menuju ke Sidratil Muntaha. Kurang dari setengah malam, Bapak Ibu. Isra kance mi'raj ditempuh kurang dari satu malam. Lamun secara akal, ndeq niniq. Laguq ie kembeq gawem sadu, isiq kanden keimanan pelungguh. Saq peberangkat Deside Nabi, ndeq Nabi berangkat mesaq, laguq sai berangkatang? Allah. Sai pe kehendak? Allah. Sai pe kemeleq? Allah. إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن. Lamun wah Allah bekemeleq, saq ndeq iniq menurut pelungguh, menurut Allah bisa, Bapak Ibu. Ndeqn bine maraq dengan mangkin, Ibu, ampure maap. Nabi saq Isra kance Mi'raj niki entan teanalogiang, entan tecontohang, ndeqn bine maraq pelungguh mangkin leq Bonjoe, lemaq aru kelemaq yang berangkat jok Jeddah, am lalo umroh. Malam mangkin niki wah saq mulai jap koper. Malam mangkin niki wah saq mulai jap kelambi, selane, kancut, kutang, dan sebagainya, bis im tamaq. Maap, ie aran ape tuni? Tunas. Bih isim tempes enjuk dalam koper, tolang koma, tolang antap, tolang kacang, ndeqm tao lupaq sambel dengan lombok seno. Ini anak ite ape mangan aku tu leq Mekah, ie kembeq mateng-mateng berase no ni. Mun ndeqn tao ndeq jauq sambel leq lombok. Nah, muq kenyeken saq tempes sambel saq yam tamaq jok dalam koper seno, Bapak Ibu, eleq toples seno saq muq bungkus isiq takan isiq jeluang, ndeq mengat isiq pelungguh, araq teres panas milu nyelontoq tu. Teres? Teres panas niki, Bapak Ibu, deme muah taliq toples niki kadu jeluang. Teres panas nu to dalem ton milu. Milu tame jok dalem koper, Bapak Ibu. Deme wah penoq koper pelungguh, mum seret koper, mum gembok, mum pakem, mum kunciin, mum milu tiang pelungguh sami jok bandara kance koper milu bentek. Demen wah tetamaq tetimbang eleq bagasi, Bapak Ibu, tetamaq jok dalem pesawat. Milu koper seno kance epen koper. Mbe lain milu dalem pesawat. Mbe saq lain epen koper, ie lain koper. Terbang jok Jeddah, Bapak Ibu. Berangkat jam 7, taon nyampe jam 12 siang. Andin. Demen wah nyampe eleq Jeddah mangkin, Bapak Ibu. Entun pelungguh saq jari penumpang pesawat. Mun ndeqman em taek kebis, yam kembe, yam mantih koper. Demen wah entun koper, berangkat pelungguh juk Madinah kadu bis. Demen wah dateng Madinah, membongkar koper. Demen wah bongkar koper, membukaq jeluang saq tadum takaq sam. Mun demen wah bukaq jeluang seno, Bapak Ibu, tedoq-tedoq entan ngelemeng teres seno sugul. Mun demen wah sugul to leq Madinah teres seno, Bapak Ibu. Mun sugul leq hotel, bedait kance teres Madinah. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Angkaq meni ruam, kelain ruam," munin teres Madinah. "Aoq," munin. "Ye kembeq, asengan aku ndeq neti toq bale, engkap mbe saq toq bale meno, Bonjuit." "Oh, side dengan Bonjuit?" "Aoq," unin teres Madinah. "Aoq, Bonjuit, eleq kaku." Mun demen wah meno, Bapak Ibu, piran berangkat? Oneq kelemaq jam 7. Mun piran nyampe? Nah, ni wah ni jam 12. Aru lekaq mini lalo ni. No, Ibu. Coba. Ini kaq sadu, jam 7 berangkat eleq Bonjoit, mu jam 12 sampai Madinah. Eh, naq gamaq, muk taon, kenal kaku Lombok seno. Ndeq mam doang liwat eleq reban Bonjoit, om saq kecelem isiq aiq. Mu ini laloq keno jam 7 berangkat, mu nani jam 12 nyampe Madinah. Wih, ini niang jaruan bedait te kance side nani uni. Tetu tie, tetu. Lamun kurang iman, Bapak Ibu, ndeq sadu. Lungguh sadu ntan nyampe jam 12 ape ndeq? Sadut, Bapak Ibu, siq kandan kembe, eres seno ndeqn pelampaq diriq, laguq sai taon milu nebeng, Bapak Ibu, eleq koper dengan saq lampaq umroh. Mbe jaq lain koper, ie lain milu teres. Semenoan juaq masih Deside Nabi saq Isra kance Mi'raj, Deside Nabi tepelampaq ndeqn lampaq mensaqan. Ya. Napi jari makne leq ayat niki, hadirin yang dimuliakan Allah, minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa. Maap niki, ie begaq pedis tedengah niki. Napi jari maknen, Bapak Ibu? Deside Nabi berangkat mulai leq Masjidil Haram, saq taon tutuq leq Masjidil Aqsa. Masjid niki taoq dengan ibadah, berarti Deside Nabi berangkat ibadah saq teparan aran Isra niki, berangkat leq taoq ibadah, saq taon tutuq leq taoq ibadah. Berangkat leq masjid, taon tutuq leq. Jari pelajaran juk pelungguh, Bapak Ibu. Mbe-mbe jaq taoq tiang pelungguh sami begawean. Napi pun samun pade gaweq siq tiang pelungguh sami saq halal-halal. Napi pun ruen profesi tiang pelungguh sami. Lamun kayun tican berkah dunie, berkah akhirat, berkah usahe, berkah rezeki, berkah keluarge, berkah anak jari, berembe caren, Bapak Ibu? Awali kegiatan pelungguh misiq ibadah, petutuq isiq ibadah. Dendeq pade begawean doang, laguq mut sediq ibadah. Baniq tantangen pelungguh, Ibu. Berembe-rembe kelueq gaji laguq ndeq sembahyang, masih nikmatan irup dakaq jaq begaji kediq laguq sembahyang. Betul. Mbe-mbe jaq taoq tiang pelungguh sami begawean. Napi pun samun pade gaweq, lamun kayun, lamun mele usahen pelungguh jari berkah, rezekin pelungguh jari berkah, keluarge pelungguh jari berkah, silaq tiang pelungguh sami awali kegiatan pelungguh dengan ibadah, akhiri isiq ibadah. Dendeq saq pade beprofesi pegawean doang, laguq ibadah jamut pade petelang. Nauzubillah. Tiang uwah kelaiq ampure maap, Bapak Ibu. Mbeh ente taon terjadi niki laguq tiang jamuk dait. Lamun saq teperentah isiq Allah jaq ndeq naraq entan pade takut, Ibu. Laguq lamun bos perentah jaq ndeq bani telang. Maap. Ie ampuk saq meni ruang, Ibu, uwah kidap berembe idap dengan jari peladen. Laeq taun 1999. Wah beladen laeq. Mu bedoe kapunin teparan saq bit pegawean seno. Boh, mandek kepala tukang seno. Kepala tukang. Maap, samuk dait isiq tiang niki. Maap. Laguq niki jaq tukang-tukang hebat doang. Saq hebat. Eleq waktu niki, Bapak Ibu, isiq kanden ndeq teboyaq isiq Bapak to bale, pire bulan ndeq nuh ater, lalo begawean meroyek, Ibu. Ie taoq tao saq teparan aran ponggoq semen sesaq, ie taoq tao campur eluh-eluh, laguq napi saq taon ndeqn maiq, Bapak Ibu, eleq waktu niki belakoq eleq kepale tukang. Pak, izin seberaq bareh kelanjutang nyampur niq sembahyang asar juluq. Belakoq istirahat sembahyang. Ngaku ning kepale tukang. Anti tie jaq bareh baun tegawe bareh tie. Ni juluq serepek ni leq maru yang tesurvei siq bos. Uninen. Aneh. Saq tie-tie jaq bareh gawe enti masih araq waktu. Ni juluq ya serepek ni ruen pegawean proyek ni lemaq aru yang teboyaq isiq bos. Aneh. Lemaq aru yang tesurvei isiq bos. Ndeq seberaq doang araq empat rakaat, bareh sembahyang juluq, serepek ruen pegawean seni, lemaq aru yang terus yo. Coba, Ibu, saq suruq perentah pelungguh sembahyang Allah. Proyek seno, bos epe. Ndeq bani tiang pelungguh sami yaq telat ruen yaq gawe proyek, lemaq aru naq teperiksa, baniang pade pemuriq. Maaf. Laguq mati kapen ndeq, ndeq mati, Ibu. Lalo kudu muk sembahyang. Walhamdulillah. Gara-gara sandeq mati, Bapak Ibu, tepotong gaji. Taek gajin dengan 15.000, Ibu, sejelo. Bagi dua pira jari? 12,5. 15.000 bagi dua, pitu. Laguq ndeq nangis, Bapak Ibu. Muk gitaq ruen manusia-manusia saq kancek meroyek, kancek begawean. Maaf, maaf, lamun pelungguh menjadi hebat. Makan-makan bareh, ya Allah. Wah lelah, ite jaq coba ceken, Ibu. Lamun muah sembahyang, mesang idap napi-napi, ceken bae. Pade maraq lamun bekelampan, mangkin kadu montor, kadu mobil, muah tame waktu, mun nyerepek pelungguh, angkaq, angkaq, iya, bare, mauq sembahyang leq bale. Coba sembahyang juluq jaq mesang wah idap. Betul ni, Bu? Ada kamen nundim satu. Muk engat ruen hak kancek-kancek meroyek seno, Bapak Ibu, mohon maaf, maaf, maaf banget niki, Bapak Ibu. Araq saq sembahyang, araq saq ndeq. Berembe-rembe kelueq gajim, ndeq miaq iniq nyaman irup, dakan jaq segudang gajim, laguq ibadah mun pade tinggalang, koroq kentok lamun miniq aman irup leq dunie. Ha. Maaf bae, agak pedis niki. Ampure Pak Kadus. Ha. Ande maq merotes, ken jaoq to balik. Kari maq juku ses muyin doang. Nongkah udah kelemaq kedua dake. Niki, Ibu. Ya silaq, Ibu. Demen wah maraq niki muk engat ruen. Araq saq lelah laloq, Bapak Ibu, mun langsung ngalaq. Banian yaq pade berapah kadu karton, kardus. Mu araq sembahyang, Bapak Ibu, baruq mauq due rakaat. Araq saq baruq takbir sang kenyeken bace, Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Tame waktu magrib. Aneh. Ie wah ruen model sebagian manusie, lamun teperentah isiq Allah jaq mun pade ampahang, sementare lamun manusie pade perentah jaq ndeqn bani pade telat. Tunas, ndeq kanggo tersinggung niki. Ie tetu nape ndeq? Lamun tersinggung berarti ie menom pelungguh. Dendeq maraq sopoq jamaah, Bapak Ibu. Engkah undang akun guru sapiran wau unin. Ie kembeq tersinggung gisin. Won kembeq tasingan mun bahas dengan ndeq bekewaan unin mun tersinggung. Ah, berarti tetu ndeq bekewaan. Mu alhamdulillah, Bapak Ibu. Waktu tundang araq piran nu doang sampai mangkin dan bisa jadi sampai jelo kiamat ndeq wah tundang-undang malik. Tersinggung gara-gara tebukaang masalah ndeq bekewa. Menintan ibu lasingan. Lamun pelungguh bakat isiq penyampaian, yan ibu atau yan bapak-bapak bakat isiq penyampaian, mu salaq pelungguh, pelungguh kerisa diri, dendeq ndeq kewa tuan guru. Tetu napa ndeq? Wah, ndeq kewaan tuan guru seno, ni kembeq mun bahas dengan ndeq sembahyang lasingan. Ah, berarti tetu ndeq sembahyang. Maaf, Ibu. Nah, niki. Ya, coba silaq. Kemeleq pelungguh juk Allah Ta'ala anu penoq padet. Laguq ntat pade laksana gaweq saq teparan aran perentah Allah jaq pade kejamaq-jamaq ate. Wah, in agama, apalagi dengan-dengan hak totoan ibu hawa linsir-linsir, ha mauq bantuan leq kantor kepala desa seno. Wah, in agama, maaf, Pak Kadus, angkaq mengentek pelungguh. Meni-meni doang, Pak Kadus. Muk engat leq sebagian taoq, kenyeken saq sembahyang jaq ie betan pade sakit tekingan. Ya Allah, Allah. Angkaq jaq jengking-jengking entam sembahyang ngone, Pak. Laguq kupo no saq tegel ento iman. Demen maraq leq maru, la ilaha illallah. Embe am lait ie nin, beras kance teloq tebeng getu nin. Ini mato jaun, taong ku nin, laguq bareh demen sembahyang. Aneh. Lamun pelungguh saq jari dengan begaji, maaf niki, ndeq bani telat, ie kembeq, takut tepotong gaji. Pak, ya, ane kembeq berangkat. Ujan, tie kakaq une. Mai betak kelambi ujan no, mai. Si kanden kembeq, araq pinjar perin unin teparan. Telat 2 menit doang tepotong wah gaji. Woi, ndeq bani telat. Ujan-ujan, Bapak Ibu, banian lalo durus teparan aran kelambi ujan. Laguq napi mangkin? Kenyeken araq to leq balen. Masjid rapet leq julun mate. Santren rapet leq julun dade. Mute ketuan isiq anak. Bapak ndeq maq sembahyang berjamaah jok santren atau masjid? Ujan, anak. Ni wah boyaq-boyaq kelambi ujan. Maaf niki. Tunas? Apa tanan dia tetu kira-kira? Lamun saq kebutuhan sano jenit bani telat, sementara berjamaah jaya lah ipu abot. Maaf ibu, maaf. Dah ka meno keluiq kemilit, laguq pada laksana gawe ibadah jaq pada kejamaq-jamaq. Apalagi bapak-bapak saq tutuqan, bapak ibu, lamun niki jendara. Mentang-mentang wah tutuq pekih ni I'anatut Talibin, Fathul Qarib, Taqriratus Syadidah, Safinatun Najah. Mending cara bekelambi nak sembahyang. Apa ni nana kem? Bapak hangkam dia bekelambi entam sembahyang. Aduh, ndeqman tu sampai pengajian kamu masih mekocet. Muni kena anak kan. Aku sembahyang ndeq bekelambi, pekih wah saq namatang aku. Fathul Qarib, Durusul Fiqh, I'anatut Talibin, Mughnil Muhtaj, Al-Mughni, Sirajul Wahhaj, wah bih siq kajin seno, kamu wiwi memeleng tau-tau protes kena sembahyang ndeq kadu kelambi. Dakaq jan ndeq kadu kelambi anu kena sembahyang kesahan. Tetu ni bu, tetu napa ndeq? Bapak-bapak lamun ndeq sembahyang, pokok wah tumbuh antara pusat kance lutut, sah sembahyang napa ndeq? Sah sembahyang, laguq akhlak em ndeq naraq. Maaf niki. Tunas ibu. Lamun saq pade ibadah jok Allah Ta'ala untuk kaum laki-laki, ya Allah, datang jani bekelambi aku ni sah sembahyang. Tetu ni sah laguq akhlak ndeq naraq. Ah, coba lamun tundang-tundang resepsi mangkin ibu, bapak terutama, semel ndeq bekelambi. Lamun manusia undang jaq semel tiang pelungguh ndeq semel ndeq bekelambi, harus bekelambi. Laguq lamun kenyeke pada isi undangan Allah jaq semel pada ndeq bekelambi. Mun ie tamaq sugulang pada dalem, sah sembahyang, aku pokok dah betumbuh pos. Tetu ne sah. Laguq ie mikir jamaah, Bapak Ibu. Berembe care pelungguh sami jauq japaq ibadah jok arepan Deside Allah, saq undang pelungguh Allah Ta'ala, saq perentah pelungguh Allah Ta'ala, sementare lamun tundang kance teperentah siq pade manusie jaq ndeq pade bani ndeq bekelambi. Tetu ne. Niki be Pak Kadus ketua niki araq wah mengat dengan dateng jok kantor dese bait bantuan ndeq bekelambi. Ndaraq ibu. Nah, laguq lamun isiq pade undangan Allah jaq muin agama. Oh iya, bedalil-dalil. Sah sembahyang kaku. Sah, coba silaq. Lumbar jok mall Epicentrum saq araq leq Mataram. Semel ndeq bekelambi. Ndeq semel. Laguq isiq undangan Allah jaq pade kejamaq.